variasi-variasi shoot ininya. Minimal 8 menit ya. Harusnya mah 12. Biar nanti pas dipercepat jadi 8 menit. Baru bisa dipercepat. Karena ini kan terlalu lambat, kan bikin bete. Oh lupa kagak beli minum tadi. Apaan? Kan nggak ada yang kalau ini kalau ada 3 orang 2 orang mungkin enak, satu sini satu sono gitu. Makanya boleh, tapi izin dulu. Kalau itu kan belum. Kalau yang ini kan udah pada kenal. Enggak lah, ngomelin bisa bisa diusir.